Sian hami hulahula na marhahamaranggi. Amangboru, hubereng do denggan ni basami, denggan ni rohami. Jadi sai dilehon Tuhan ma hahipason tarlumobi tu namboru. Sai dilehon ma tongtong ganjang ni umur di hamu. Holan i do hatangku amangboru. Nga saluhut be ahu disi sude pambahenanmi amangboru. Suang songon i ma nang di laengku dohot iboto hurang. Jadi molo dung inna muli mangoli, bari hot ma, lupa ma haposoon, hot ma di hatuaon. I do anggo sian hami poda, ndang ganjang-ganjang. Olo raja nami. Jadi sahat solu, sahat ma tu bontean. Nga sahat be angka na uli na denggan. Tamba ni angka pasupasu sian Tuhanta. Sahat ma hamu rumah tangga na uli, sahat ma tu panggabean. Emma tutu. Songon i ma hata sian hami hulahula na marhahamaranggi. Boti ma amangboru. Raja nami. Hupasahat hami ma tu hamu raja i, tolu nangkin panjouon, tulang, hulahula naposo Situmorang, tulang Situmorang, hulahula Situmorang. Santabi amangboru ate di pomparan ni ompunta. Di partingkian on sisada hulahula do hita, sisada tulang. Jumolo ma tulang nami amangboru. Gabe, gabe raja nami. Mauliate ma di hamu amangboru nami Situmorang Sipitu Ama. Di laengku Sinaga, di iboto nami, dison hami ro do sian tulangmuna marga Hutabarat. Mauliate di Tuhan, denggan ulaon on mardalan sonang so haribuharibuan. Lae, sai ganjang ma umurmu. Tu hipasna pamatang ni iboto nami, bere nami. Mago sahi sian pamatangna, i ma tu laengku nang ibotongku. Songon i ma di pahompu nami. Molo sian hami ompungmuna marga Hutabarat, hupasahat hami annon ulos on, dalan parhitean do. Na paling utama, ingot hamu ma ompung patik palimahon. Tarlumobi ma di bere niba si Eka. Bereng ma posisi ni simatuam. Hutabarat do ahu, omak boru Simarangkir. Ya. Jadi ingkon parbahulbahul na bolon ma ho bere, pahompu. Oh, mandapothon keluarga ni Sinaga. Asa gabe sangap dohot tua ro tu keluargamu tu joloan ni ari on. I ma pangidoan ni tulang ompung sian marga Hutabarat. Olo, ompung. Sahat solu, sahat tu bontean di Tigaras. Hupasahat hami annon dalan ni tangan nami ulos. Debata ma na pasauthon pasupasuna di tongatonga ni keluarga barumuna. Mauliate. Emma tutu raja nami. Parjolo, mauliate do ahu tu dongan tubungku, boru bere bagian na adong di Perawang. Hinorhon ni holongmuna, ditinggalhon hamu do na ringkot i hinorhon ni ulaon ni beberenta on. Molo inalani gogongku, ndang hatolap ahu. Alai hinorhon ni holong na sian Tuhan dipangke hamu mandongani ahu, di hita na mardongan tubu dohot boru bere bebere, las ture ma ulaon ni beberenta on. Jadi di bapa nami, di angka anggi boru, songon i nang anggi doli, suang songon i nang iboto nami dohot lae nami dohot amangboru nami. Molo tung holan hata mauliate pe hupasahat roha nami atas nama ni tulang, tulang ni laengkon, tung las ma rohamuna, i ma tontinta ma marsibongkoman, i ma jolo na parjolo. Na paduahon, tu laengku Ama Raymond. Lae, donganku magodang do. Di parrumatanggaon pe hampir sarupa do hita. Sian Samosir rap do hita tu Jakarta. Sian Jakarta rap mulak do hita muse tu Riau. Na hudok disi lae, perjuangan hidup sangat panjang. Songon i nang tarlumobi ma di parsahiton ni botongkon. Diparhasian ho do jala dihaholongi ho do. Anggiat ma Tuhan dilehon Tuhan di hamu na dua. Tarlumobi ma di botongku hiras ni pamatang. Emma tutu raja nami. Ganjang ma umurmu laengku, laho pature-ture botongkon da. Sai ganjang umur ma ho jala sitorop pinompar. Di pahompu nami. Remon, boto ho do sifat ni tulang kan. Au na parjolo sungkun-sungkunku tu boru nami ma. Piga taon ma ho boru mardongan dohot ibeberengkon? Piga? Adong lima, tolu, adong dua, sada. Sataon raja nami, sataon. Sataon ma kan mardongan ho dohot ibeberengkon. Berarti boto ho do ibotongkon di bagasan parsahiton kan. Nga ibereng ho be ibotongkon, songon i ma situasina. Alai poso rohangku itongku, unang gantung holongmi tu ibotongkon, tu simatuam. Itongku da, sapala naung maridi ho, parjuangkon ma simatuam. Ho do itongku boru di jabu ni laengkon. Olo, Ompu. Ho do parumaen. Ho pe anggingku, berengku hasian. Haringkothon omakta i amang da. Omakmi haringkothon. Molo unang maresuang hinaloja ni bapa i dohot omak i, dibaen putus ho tu mandalan. Sapala naung ituntun holom on mangalap boru Silitonga, boru Tumorang di hami. Padenggan ma amang i torus omakta i da. Olo, Ompu. Holan i do sidohononku tu ho. Haringkothon ma i. Molo umpasa amang dohononku do tu ho, bintang na rumiris, ombun na sumurut, anak pe hamu diris, boru tu torop. Emma tutu. Sahat solu sahat tu bontean. Sahat ma ho amang gabean, jala sahat ma tu Toras. Emma tutu. Singkopi ma amang. Jadi, sian hita hulahula na marhahamaranggi. Edo? Jadi andorang so sahat jo tu damang, boru di angka amangborungku na parungkun. Di boru ni Ompung, boru Situmorang Sipitu Ama. Boha, sada hata do hita na parungkun. Edo? Jadi, ala adong do amang hasian anak ni dainang sian hita di pomparan ni ompunta i Situmorang Sipitu Ama, i ma arisan. Pasahat tu damang. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hamu saluhutna angka natuatuangku, angka bapangku. Jadi, dison pendek nama dohononku ate. Holan na patuduhon nama amangboru, lae Pak Remon. I ma di tongatonga ni punguanta. Jadi, biasa do hita ulahon, i ma na pasahathon ulos sian tongatonga ni punguan i. Jadi, dison, dipatupa punguanta do. Jadi sidohonon nami, ba dung ampe ulos on sahat ma tangiang ni pasupasu ni hita na sapunguan na adong di punguan Bunut, anggiat ma tutu sude keluargamuna, tarlumobi di keluarga ni berenami, gabe keluarga sitiruon, keluarga na burju martuhan. Boti ma hata sian hami atas nama punguan, ba dipasingkop damang. Jadi, boha, Bapak? Boha, adong dope. I ma maksudku, sada ma hita ate. Jadi, parjolo sahali di hamu angka bapangku, di hamu angka namborungku, pomparan ni ompunta na gabe na adong di huta on. Nangkaning didok damang, mauliate, hami pe ndang puduk rohanami mandok hata mauliate tu hita di pomparan ni ompunta na gabe Situmorang Sipitu Ama. Songon i nang boru ni Dompu i, di angka amangborungku dohot namborungku. Ala dilehon hamu do tingkimu, ditinggalhon hamu ulaon na marga i. Holan ala na mangkaringkothon berenta jala na mangkaringkothon di pomparan ni ompunta i. Asuran ndang ala ni gogo ni amangborungkon dohot namborungkon dohot gogo ni si Remon, ndang ala ni gogona. Alai holong ni sian Tuhan dohot angka sahala ni ompunta i na mandongani hita, na manjujui hamu angka damang, angka bapangku dohot angka namborungku. Molo tung pe holan hata mauliate na godang dipasahat rohanami di hamu angka damang dohot di angka namborungku, las ma rohamu. Unang marnaloja hamu. Molo adong ulaon muse di angka amangborungkon, so tung gabe marnaloja hamu angka ompung doli, ompung boru. Hata boru, amangboru. Jadi, gala-gala sitelluk ma, telluk mardaguldagul, molo adong na hurang lobi di pangalangkaon nami, di pangkataion nami, di pamerengon nami, di pomparan na adong dison, Amanta Debata ma mangapulapul. Songon i ma di hita di pomparan ni ompunta na gabe na di huta on. Pasahat ma tu damang. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna na ro tu ulaon sadari on. Boru, Eka, kalaupun Bapak bolak-balik ngomong ini, karena saya tahu tadi sudah sampaikan, karena firman Tuhanlah ada sama boruku bisa pemberkatan pernikahan hari ini. Jadi, amin. Torus ma da. Ahu pasa-pasa, holan i do na tongtong dipasa on. Sangkatan ni Debata ma hulean tu ho. Ito da. Olo, Bung. Adong songon on, ho ma mangalului annon di Bibel i di. Alai anggo ahu dohot donganku sabagas, ingkon Jahowa do oloannami. Tetapi aku dan seisi rumahku, kami akan beribadah kepada Tuhan. Amin. Keluarga yang beribadah kepada Tuhan takkan ada goyah, ndang adong i, ndang adong goyah. Molo beribadah tu Tuhan. Jadi, borungku, di holongmi, di berengku si Remon on, dohot di itongku simatuam on, dohot di laengku ate. Manongtong baen boru da. Olo, Bapa, olo, Bapa. I ma hatangku tu borungku dohot berengku. Di laengku si Remon dohot itongku. Lae, mauliate godang ma di hamu, di burjumuna mangurusi ibotongku na uli on ate. Sai ditambai Tuhan ma di hamu hahipason. Ditambai Tuhan angka mata ni mual na tio, asa tamba las ni roha di hita.